E' vero intanto facciamo ascoltare Pippo di Nello Taver a Gianmarco Ma perchè me lo stanno spammando un po' a Nello Taver Ma che poi Ah ma è Taver E te non sei pronto Dammi sto link E' Pippo C'è Stozzi Sono zero 3,2,1 vai E' Pippo freestyle Angioletto ancora vivo Daniela reta delle camere Cipolle è vivo Più o meno Ma siamo noi Adesso dovremmo averte il palettiere Cresciuto con Pippo e Topolino Adesso Pippo ma su un tavolino Cresciuto con Minnie finito con le Minnie Ho visto da bambino in un film che non era della Disney Scusa mamma Se sono cresciuto con Bambi e finito con la Bamba Cresciuto con le Pippo Adesso è Pippo Solo se Pippo Cresciuto con Nintendo DS Adesso me ne intendo Ma è D-I-D-S Ma è D-I-D-I-D-A-T-O Giocavo a Pokemon Non avevo niente di meglio Di meglio Di meglio da fare Adesso accetto da sconosciuti Ogni tipo di caramelle rare Cresciuto con Kinder Finito con Grindel Adesso è Blister A tizze su Tinder Aspetta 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 Cresciuto bene Finito male Fra piacere Sono nell'Ottaver E chi è proprio me Il bambino dentro me Lo tengo vivo Sai perché Altrimenti divento triste Esattamente come te Angiola ho finito Ma cosa ho appena Che cosa è successo In questo minuto e cinquanta Leggendario Ma cosa ho appena sentito Frate Io ti metto solo questa Solo per l'attacco Che secondo me È uno degli attacchi Tu direi Tu ne hai sentito I attacchi rap In generale Questo secondo me È uno degli attacchi più belli Della storia mondiale Tipo del rap Ma poi perché sembra Palesemente uno Che ho già visto C'ha la faccia di uno Oddio ma sembra Pepo regà È uguale a Pepo È inquietante Ma che è Massimo Troisi freestyle Ma che so Sto occhialetti Arfazzone Che taglio Vai a lavorare Vai a lavorare Ce sto Frate ma Questo Dimmi Dopo mi dirai Se hai sentito Un attacco migliore Di questo Nella tua vita Vai 3 2 1 Vai Massimo Troisi freestyle L'Angiolette Ngopo mastering Daniela Reda Telecamera E due peroni piccole Perché le grandi erano finite A farci compagnia Non sono Massimo Troisi Ma al massimo Ostroie easy Fammi una sega Con i piedi Togli i pile easy Striscio visa Sborro visi Ai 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 Ti sento Dallo Yamamai Ed io Rip Duro poco Subito Punto It Due centime di chat Spam Un vitalino Mi porti a casa E mi presenti i tuoi Non faccio lo youtuber Né Per passione Né per moda Faccio lo youtuber Perché ho scoperto Che si scopa Ti sborro dentro Nel frattempo Ti riprendo Così se Mi denunci Ho le prove Asia Argento Angiolette Passamelo di nuovo E' il boss finale Azz Azz E' evidentemente Il numero uno Raga L'attacco E' Gigi Gigi C'è troppo Gigi Madre sata Ti do l'ultimo E poi siamo pronti Ma quante cazzo Ne ha fatte C'è stato un giorno Che me ne sono dovute Vede tutte Se non pazzivo C'è Te do tarantella Tarantella Te lasciate Mia lavore Tarantella Tarantella E freestyle Sì C'è sto 3 2 1 Vai Ma che sto Tutte Ste visual Sì Tarantella E freestyle 2020 Cipollino E qui Davanti a me Grazie Angioletto Angioletto Grazie Anche lui è qui Danielino non c'è Ma grazie Lo stesso Ah sì Le lucette di Natale Presemente prese dal freestyle Dallo stallo di freestyle Vado a Milano Vado a Milano Incontro una bimba con le Lely Kelly Mi dice ciao ti prego Leggi il mio libro È tipo Geronimo Stilton Piacere mi chiamo Giulia De Lely Scatta randello Che tarantello Che tarantello Fra che tarantello Che tarantello Che tarantello Che tarantello Che tarantello Che tarantello Dici se ho un boss Che vendi etti Ma non se ho un boss Si sei bossette Vendo mia figlia Ne trovo una nuova Se scopro Che alla caffrida Vado al favore Ma non è che siete emancipate Perché ho un bouquet preferito Che vedete un buffet Vi tuffate Ops ossa grosse Cof cof tosse Non do il co coca Ste tipa è denuncia percossa Per quanto la striscia mi gasa Mi sembra la striscia di Gaza Ho una serpa e mi striscia in casa Brumotti dai striscia a casa Come le zebro le strisce a caso Non metto occasiono Odo ma pighe Perché i soldi li spendo coi friends Ma non al club Ma sprizza neor Non metto i pezzi su spot Finché non arriva la major Magari un bel lavoro Magari a nero Cos'è sto coso Dennis Dosio Nel figlio scemo Paolo Brosio Meglio i tic per le droghe Che tiktoker Tu tiktocchi Non vuoi che ti tocchi Ma dai Sono belle sode Di che anno sei? 2009 Che tarandello Che tarandello Che tarandello Che tarandello Che tarandello Che tarandello Fra che tarandello Ma non c'è Maron Che tarandello Che tarandello Che tarandello Che tarandello Eh no Ma così è troppo facile Prendere la macchina del tempo Gioco a pesce Fumo a un posto Te depresso Che tarandello Che tarandello Che tarandello Fra che tarandello Che tarandello Che tarandello Ma sento sul Come salsicce Senso frariello Che tarandello Che tarandello Che tarandello Io fa sta canna Sto tutto bruciato Come a Notre Dame No Finito It's finish Grazie Angioletto Veramente Grazie di tutto Grazie Boss finale Delle lyrics I love it Ma qua però Ah sì È interessante Cioè nel senso Scrive Scrive cose simpatiche Almeno Vabbè è stato Wurt Sto piccolo Ah sì Wurt Cioè nel senso È quel Trash Già che è più È molto più Interessante Cioè nel senso È molto divertente Almeno è simpatico Più che altro Ecco Cioè effettivamente Ci sta Forte A me piace C'è un bel flow Sì sì Ci sta Ma poi i video Quando morì Lui è veramente Super simpatico Vedi proprio Ma se è già in faccia Quando è troppo simpatico Da la faccia Già Te farite già Solo Se ce parli Secondo me Da